Meihol kiti ding le hin, sap mama chu charcoal kiti na. Hiche meihol hi iti man ding ham. Meihol hi iti man ding ham, hiche hi nature's remedy kiti thilsem hoa kona kijenna dinga hoitah khat ahi na. Ahile hiche neokhat gave khom itin. Ipi thing hoi pen ham ti thing a le meihol a man dinga chu thing chu atah chan a hoi hin. Le gasei dinga chu gel thing kiti ho na. Gangpi thing kiti ho. Thing atah lang ho ahilou le. Hiche Vicks thing, eucalyptus ti sa ha chong a hoi hin na. Ahilou le. Hiche hom lou na chu zubi ho atah pa ho na. Hiche ho min amang in. Hiche ho khu ahol a bol ding, suh di ding. Akoi di dan khat chu ipi ham ti le hitia hi koi di hi. Hui lut louna khat, hui na lut, hita na hon den na, hui na lut sah sah ipi ti di. Meihol tha jouse chu hui na po mang di ti na hita chu. Aban til hui a kona chu akot thei hong lut di na. Akot na le meihol chu hoi lou hin. Akisuh kot kot le man di hi jeng in na. Hia chu plastic a hoi ta na tum ham ahilou le hui pot louna thei khat na na koi di ti na hi. Aban til le hitiang hi min akoi hi, meihol capsule kiti na. Hitiang lou a bol a, pharmacy dunga kijoh chu. Hospital dunga khu um in di emergency a man dingin. Ahile, meihol phatchomna chu ipi ham ti teng le khatna chu, meihol chu bailam cha bol thei na. Anina chu man bailam, abana chu man bai. Thil tamtah lutna man di hi jo. Gangchal a ga man thei, aban teng le tahsa dinga boina sem lou chu meihol chun hoitah man le na. Aban teng le, ana toh jong chu hoi a hoi. Ahile sunga man di dan pa hi ga veu te na, sunga man di dan, sunga akiman ho chu ipi ham ti teng khatna chu gas na. Khat in gastric, gas anei tenga, sunga poh tenga le meihol ahoi e. Anina chu ipi ham ti tenga le, kho, ti ho ahilou senten na. Hiche hi adeh deh a numei, naovop, ahilou le nao asoh di kon ho lai a khu, lou ho hi kimu neh neh thei lou chu. Tua thinglhang lou lou kasei ho hi numei naovop ho neh lou ding um intin na. Lou hi neh di phat le hoitah doctor hetna neh ngai na. Neh khel a bua boi thei hin. Thinglhang lou hitah tah, pharmacy lou hitah tah. Chih thei momo ngai in. Ahile, kho senten dunga chu, lou a ga man dinga phapen chu ipi ham ti le meihol chu. Meihol khu sudi jet in lang adi pa, tui toh hal in lang, thih khe khat, thih khe ni tabang khu lan lang, aban teng le tui toh hal in lang, hiche chu don ding ahi na. Don don le chun Pathen lungsetna hiche chu kidampi ding ahi e. Aban teng le lo, ahilou lo so na, lo kiti ho khu, meihol hi donsah ding. Iham khat tia lo so kiti jong chu, het diu khat chu, khat tou chu akalna na. Akalna jeh a chu lo so hitan lang, meihol donsah sah na phachom kit lou ding tina ahi chu. Ahivang thil khat aneh a, asunga min toh lou ham, ahilou le, asunga hoilou ham khat ahile chun, meihol na donsah le, hiche ho chun, meihol in asuhtheng ding, damthei ding tina ahi o. Henge na, please. Gari tou le lo so so jeng ho donsah. Good question. Ka try kha lou ahi na. Ahivanga. Gari tou masanga don tha, tou jou a don tha le tou lai tah don ham ti ho chu. Ahile, hiche koiman in try kha lou dan ahi na. Ahile chu ho keu, khatvei try bol ngai dan ahi. Kei deh deh ka lo lo jeng na gari a. Ka sei sei bang a ka na don kha lou ahi na. Ahivang gari a lo khu, aboina khat chama hui a kon tabang ahi na. Hui a kihop lut lut le khun hin. Phadia ka tahsan gastric apha le na. Khatvei ti assignment ahi tai chi. Assignment ti chu. I bol leu, i chi kholai chi pha leu. Min khola chi pha le meihol a kipoh ji hi, meihol ti hi na. Apoh bai in, aman jong bai in. Meihol a kipoh ji uva chi jong. Kho ho vel i ting le min meihol aman ji hi na khol chi na dunga kho. Kei jong ka man ngai e. Ka bol kha lou e chun ka sei ngam tapon nalai chu. Ahivang pha ding ka tahsan e. Aban teng le lo, aban teng le, ijua sei bang chu poison thana na. Ama kimanna chu poison na dinga hi nasatah a kimang hi, meihol hi. Ahi, ipi ti ham ti teng le, poison thana dinga chu, i het diu khat le ni um kit in. Mi khat pa chun jingkah la poison don ta hen la, nang ni lha lang pi le chun phachom talou di chu. Ajeh chu poison chu che ding sa kiche chai ta chu na. Ahile ipi, ahivanga khat pa chu ahing nalai hi a le chun poison pi, meihol pi a se ding pon na. Pi thei, ahivanga effective na ding pen chu ipi ham ti teng le, apet ta, Akin thei pen, agang thei pen a chu meihol donsah ngai tina ahi. Oh. Ahi sungam chana chu meihol in atoh kha la chun. Hichu poison chu amansah thei, adaosah thei tina ahi na. Ahile chu iti bol ham tile meihol tui a halkhom ding na, aban teng le, thihkhen ni khu glass khat na koi ding in chu, tui sun dim ding hichu khu don ding. Minute 10 jou teng le ta don jiji ding na. Poison hi ja chu ta don don jing ding tina ahi e. Aban teng le, naosen ho chapang ho hi a le vang chu piling ho banga donsah lou ding hin. Piling ho don jat keh khat khat bou chu donsah ding. Che ija sei banga chu thihkhe 4 le 10 kah chan. Poison jen ding phat le hin, hichi khon khat, ameihol atam a le chu atui jong tam ding tina ahi jeng in na. Ameihol lhomcha khat tui tamtah chu hithei lou hin. Ameihol tamtah tui lhomcha chu hithei kit lou hin na. Thihkhe ni a khu khon khat. Oh, thihkhe ni dim a hi, hichi thihkhe ni ho hi. Hichi thihkhe ni ho dim a hi, la dingin hichi khon dim khat hi na. Chu mix ti dan hin tin. Hichi chu, hitai don jing ding na, don jing ding. Minute 10 jou teng le don jiji. Hinge please. Ameihol puma chu don tha jeng na ma tui don tha. Hita i hel phat chu ameihol puma don tha ding jeng kho lou pi. Ameihol chu hithei chana vang chu letsah lou ding neo cha cha na. Khat ni adon thei, adon lut thei hang le atui be chu na. Ameihol chu don tha ngai lou ding ha na. Ameihol chu alut ngai tin ahi chu. Hinge, i don thei hi. Ahile mi khat chu meihol chu ibola pe lou ding ham ti teng le. Chua chu khon khat thihkhe ni dim minute 10 jou le ta bol jiji, bol ji ding na. Khon li khon nga chan ham khat chu na bol ding, khongai ji ding ta hi bol jiji ding ahi. Ha bol val le chu jou khat le ama chu la i khat, tui ija sei banga tui ha tam don val le phat lou dan chu na. I chu haimil kit lou ding. Khat chu meihol iti pe lou ding ham ti teng le ama chu, imu ahilou le, kho helou ahilou le, ima don thei lou hile chun meihol na pe na na gol ji thei lou ding tina ahi na. Ahile chu chu sunga man le dan hi in, ahile tahsa polanga iti man ding ham. Tahsa polanga man ding dan chu na. Hichi hi, chilai a pa keng hi na mu uva. Chilai a keng lim dan chu chu khu. Star lim hi na. Chilai a chi hi na. Hichi ho tabang nga ding a hi meihol hi hoi a hoi hi o. Chi a keng, hitia keng mut kiti ho, ahilou le keng na dam thei lou, ahilou le, keng na, nai um ti ho hi meihol a ding a chu hoi a hoi. Ajeh chu, meihol in hichi ho tabang chu ladoh na thei chu na. Thanei na nei chu. Aban teng le, thing le, agu nei jeh a maha na. Thinghang kiti ho khola, gum khola na. Aban teng le, agu nei thil tamtah min anai kom ding uva. Hicho damna dinga, gu ladohna dinga chu man thei ahi. Aban teng le khuide. Aban teng le maimom le gulchuh kiti ho man thei. Ahile ipi ti man ding ham. Na, hicho jouse a ipi ti man ding ham. Aman ding dan chu neokhat gave utin. Amasapen, khat chu ipi ham ti teng le, meihol a sil kiti. Meihol a sil kiti hi, meihol thihkheh jat ham khat ahilou le khon khat tabang chu la dingin, hiche khutcham kong tabang, baltin sung khat a koilut dingin, tui sunkhum ding a. Hiche tui sunkhum dingin, hiche tui a chu sil thei ahi. Ahilou le, hiche tui a chu di thei na. Ana kah chu, lhumsah a. Tekah banga keng lai ho, i khat thinghang in ape ta chu na. Thinghang in ape ho chu, tui sunga chu, meihol di dingin, hiche ai khat lah a chu koilut ding tina ahi. Hethem uva. Keng di lut ding. Aban le, tahsa khut lai ho jong chu hitia di ding na meihol tui a chu. Dap behseh lou na, lum jong lum behseh lou in na. Tahsan ajo kham dingin. Aban teng le, meihol plaster kiti. Ahilou le, adang khat na chu poultice akitin. Hiche meihol plaster hi iti bol ding ham ti teng le, jua ka vetsah got chu meihol plaster hi. Sei tho tau tina lang ahin, lang a ibol le le phat lut bep bep hin. Meihol plaster hi iti bol ding ham ti teng le, amasapen a chu meihol lah dingin, meihol dipa khol ana. Hitia hi bol ding. Meihol dipa lah dingin khon khat na ta hi. Amasapen a chu, akikoina ding, akitomna ding kah chu hoitah suhtheng sel ding. Hiche poimo lheh jengin na. Suhtheng jou teng le, hiche hi meihol plaster chu na. Ahile, hiche meihol plaster hi, pung ijat ham khat a koi ding, ana lai a chu tom khum ding na. Pung 5 sung kahepoi, pung 6 sung kahepoi lou le jan khovah koi thei. Aban teng le hiche, itomna pa chu lahdoh kit dingin, athah bol kit ding na, chu tom kit ding, ana lai a chu. Ahile, hiche chu meihol plaster chu ipi ti bol ding ham, neokhat ga veu tin. Meihol plaster bol ding dan chu, masapen a chu, khut sil ngim ding ti tauvin na. Plaster, agu ahat chan a, agu iti sei ta, ahat chan a hilou le, anatna a ikhat chan a chu, alit chan a chu, amaha lit chan a chu, ameihol plaster pa hi tamsah ding tina ahi o. Ama khuti phat a meihol khu jat khat koi le chun hithei lou ahi na. Amaha dungjui a chu ameihol koi ngai ahi. Hiche mu khu la na. Hiche khu, hiche khu activated charcoal kiti, charcoal ahat pa ahi na. Theithu toh kihel a, jan ni jan thum, kidia bana kihon a. Hiche kisugo a, hiche pa ahin. Aban teng le, tui hel dan hi thip u ngai in na. Tui hi ahel dan, iha sunlut val a le, nang val behseh ding kai lha lunglung ding chu. Chuchu pha kit lou ahin. Ahile ilhom sun val a le, go the thu kit ding ahin na, pha kit lou ding ahin. Ha sun val lou ding, ha behseh lou ding. Anang hi hu a kho bol ding na, nang di ding a kho. Aban teng le chun ipi them teng le hiche hi paper khat la dingin hiche paper la chu, paper chunga chu, paper ti chu laiya, tissue paper ho kho phai na, tissue paper kho la dingin tissue paper la kho na, hiche meihol chu koi ding. Aban teng ta lhep ding. Hiche a hitai na, hitai lhep dingin ilhep jou teng le, hiche chu, ana lai tah chu koi ding na. Ana lai tah koi jou teng le ipi bol ding ham ti le, hiche ana lai chunga chu, plastic khat na. Plastic nga tom ngai. Plastic nga na tom hi a le, meihol chu go pai ding ahi na. Hui ho e khat jeh a chu. Plastic nga na tom a le, go vah lou ding tina ahi. Hitia hi, plastic nga chung tom ding, aban teng le, plastic nga tom jou teng le, hiche lai tabang a, bandage tabang a hi na, pon hal khat na ta tom khom kit ding. Chuphat le chun hitia hung um dei tai na. Ahile hitia chu ibol a le, hitia chu pung 5 sung ha, pung 6 sung ha koi ding ahilou le, jan khovah ham a hitia chu, anatna dungjui a chu koi ding na. Hitia chu bol ding. Hethem tah uva lai chu. Neo khat confusing khat. Henge, please. Tissue paper a kikoi a kitom chu, ameihol chun, ana lai chu direct contact lou ham? Khoh ding lou pi, direct contact hi jong le na. Direct contact lou jong le khoh lou. Okay. Ahi a, tissue paper na man nom hi direct contact na ti a le khoh lou na. Ahi tissue paper khu imacha hi poi na. Chuchu hethem uva lai, Clear tai. Kipah um lheh jeng ahile. Laiya chu, minute 10 to 15 khel in, khuide ho ahilou le gulchu ho chu khel lou lou chan in apha in na. Ahilou le gu, ahilou le tina ho, ahilou le naium ho, ahilou le uilut nasia, anai na la nom, na ladoh nom ho, ahilou le keng ana adam thei lou ho, dih dih chu na. Chi hoi a hoi hi. Khulanga, lekha, min athem hon abolna chu ipi bol ham ti teng, laiya athin, ahilou le achu kiti laiya anai um ho, asungla nai um ho kho na. Meihol a laiya tom uva, tahi jan khovah tah a koi jiu chu. Akoi le meihol jong chun, langa asungla ho chu achopdoh kit jou chu. Nasatah in lou aman hin na. Khuti hi a le chun, itahsa dung mun, ana lai dunga, damhah lai dunga mun tamtah man thei tina hi na. Ahile, aban teng le hitia ibol bana chun meihol jong don jing ding na. Ijou a sei bang uva chu thihkhen ni hela, tui khon khat toh tai don don jing ding na. Gul chu, gul in mi achu phat le, masapen a chu ipi bol dem ti le, achu pa chu lungkham lunggim sa lou ding na. Mi chu lungkham a lunggim sa na, tension a che che na chu boi che che ding tina ahi o. Agu chu hat che che ding tina ahi. Lungkham sa lou ding, lunggim sa lou ding. Amasapen a chu ipi ham doctor kou ding na, kithopina kou ding. Meihol a kabol ding phanante ta kimo ngam den ding ahipoi o. Doctor hetsah ngai tete. Aban teng le plaster lentah a bol ding na, ija sei bang uva chu. Meihol koi dingin achunga chu plastic koi dingin, abana chu ponsi a tom ding. Aban teng le, meihol chu ija sei bang chu don ding na. Akhona chu lai don ding ding. Aban le, ihet diu khat chu hiche hi poimo in. Ice khu. Ice dap pa hi, achung langa jong, chulai plastic khu la na. Ice jong achung langa tui dap koi ding, ice dap koi ding, anoi langa koi ding. Adap phat le hin, apom hi kem thei na. Apom sa. Asa hin, apom akalsah chu. Adap hin apom akemsah hin na. Chulai Bible chang khat gasim itin, meihol a dinga chu tuchan, hichan chan ban teng le half nei u tin na. Ahivangin Pathen in miching tah mi ho chu jachatsahna dinga vannoi leiset a angol te ho alhen a, ahat apao ho jachatsahna dinga vannoi ja ahatmo te ho alhen ahi na. Hiche meihol ho hi ngaito tile imacha hilou chu. Ahivanga imacha hilou vanga chu hetna le boina tamtah apaimang thei, asuhlhah thei tina ahi na, solution um ahi. Hia chu thil hi imacha hipon ahivang, aman dan hetna, aphat chai man ding a le, eiho dinga dam theina ahi. Le kipa um lheh jengin, hichan chu tunia first session ti diu ham, abana aum kit ta heng le akhoh ahi na, abana. Hichan chu hin tin, kipa um lheh jengin, asat lai hi banga hita natou jou jeng kavet ding a le. Nagunchu mong mong in damtheina nangailu mong mong e ti kamu in. Pathen loupina kapen ahi. Chan chu keima phat hitan. Meihol hat, activated charcoal, iti bol ding ham? Amasapen a chu, meihol lou dinga iman teng ahile, thing atah, eiho langa gel thing, gangpi thing, ahilouleh dix thing, kiti ho khu aphan ahi. Abana het diu chu ipi ham? Hiche meihol a ilhut jou teng uva iladoh teng leu, hiche chu nivei tobang sop ding. Isop nau tui chu mineral water, ahilouleh tui thengsel hi ngai ahi. Hijou teng le chun, champra alen ho ham, ahilouleh aneo ho ham lah ding. Hiche champra chu tui toh hal ding. Akihalpi ti dan chu, champra thihkhe 5 ahile, mineral water chu thihkhe 15 hi ngai ahi. Hichun one third tina ahin. Seh khat chu champra tui, ameihol tam jui a chu, hiche jong chu tam tou sah sah ding ahi. O, hiche hoitah hetthem dia poimo ahi. Abanle le meihol tang, iju a isop theng ho chu, suh di jet ding, powder suhsah ding. Hiche chun, champra tui chu hal ding, hal khom ding. Hiche jou phat le ipi bol ding ham ti teng le. Hiche chu glass ahilouleh, ipi ham koina di, koina bom khat, thengsel khat na, hitia chu koi ding, sinkhup ding, pung 24 sung tobang, hitia chu nikhat hi koi ding ahi. Hiche jou phat le chun, hiche chu ladoh ding, sop thengsel ding tuiya. Tuiya isop theng jou tah le, hiche chu koi got ding alim lai khat na. Tangsung dung ham, tangsung a cheng hon oven naman uva le, hiche chu oven sunga pon theng khat koi ding, hilou lekha theng khat koi dingin, hitia chu hiche meihol chu koilut dingin, hitia hi pho jah ding na. Pho jah dingin koilut ding oven sunga chu. Agot tah a pung 3 sung tobang chu hitia oven sunga nakoi got diu. Thinglhang gam khat na i um kha a, ahilouleh akoina di hoi nei hia le, mei panga bu hei tobang uva khu, bel sung khat a koi dingin, hitia chu hei dingin. Pung 3 sung tobang, pung 4 sung tobang hei di. Hiche sunga ho chu agot set ngai. Hichu agot tah a sah di tina ahi e. Abanle hiche meihol chu activated charcoal, charcoal hat ahung kisoh tan ahi. Hiche charcoal hat chu akoina ding kitup tah khat na ikoi jing ngai u ahi. Akhuti lou le, ahung dap ma, ahung nou ham, ahilouleh, hui ho alut na le, hiche chu sepai thei ahi na. Hia chu hoina, akikoina, kitup cell khat sunga koilut ding ahi. Hichan chu hi, meihol hat, activated charcoal, iti bol ding ham. Ihet diu, poimo tah. Lou hi meihol a iman a, ikam a inet lut diu phat le. Ihet diu poimo tah, gave khom u hite. Amasapen a ihet diu chu ipi ham tiu tile. Meihol hi bu neh masang, ahilouleh bu neh ma a neh ding ahin. At least, ahithei le, pung 2 masanga, bu neh masang pung 2 masang, ahilouleh lou neh masang pung 2 masanga neh ding ahi. Aban le, bu neh jou, ahilouleh neh thei neh jou, ahilouleh lou neh jou, pung 2 jou le, meihol hi neh ding, ahilouleh donlut ding ahi. Akhuti hi a le, meihol in hiche ineh lut ho, meihol ineh lut ho jouse chun, isunga um jouse chu abona chop mang ding, phatchom lou ding ahitai. Abana nina, mi khat in poison aneh kha ta ahi a le, poison thana ding ahilouleh, lahdohna dinga meihol lou a man ding iti tauva le, ipi ti man ding ham. Amasapen a hi meihol gram 50 a pat a 100 kikah sung hi nehsah ding, tui toh hel a donsah ding ahi. Aban le, pung 1 jou teng le gram 12 tui toh hel a donsah kit ding. Aban pung 2 jou teng le gram 25 tui toh hel a donsah kit ding. Aban pung 4 jou teng le gram 50 tobang tui toh hel a donsah jing ding. Na, khatna chu, gasei kit u hite, khatna chu, gram 50 pat gram 100 chan, khatvei don a donsah ding. Hiche jou phat pung 1 jou teng le gram 12, gram 12 ahilou gram 15 tobang donsah ding. Chu jou teng le, pung 2 jou teng le, gram 25. Aban teng le, pung 4 jou teng le, gram 50 hitia chu. Pung 4 kit jou teng le, gram 50 hitia chu. Khatpa ahung oldoh ma, ahung phatdoh tokah a chu, donsah jing ding ahitai. Chapang ho ding hi teng a le, hiche a dose chu lhomsah ding. Akeh khat ahilouleh halhom a lhomsah ding ahi nalai in ahi. Ihet diu khat chu ipi ham ti teng a le, meihol hat ahilouleh activated charcoal hi poison jenna dinga agangthei pen a man ding ahi. Akhuti hi a le, ivaigei val kha diu ahi e. Alhangpi a doctor hon aseina chu ipi ham ti le pung 1 sung khu ahoi pen e ati. Pung 1 sunga ibol man hi ang le bol ding ahin, ahivanga pung 1 sung chu ahoi pen ahi. Tua isei ho, meihol hi poison tha dinga ineh phat leu, idon phat leu, ahithei chan a chu doctor hetna noi le doctor supervision, doctor hetna noi a ineh a ibol diu ahi e.